Kaisa mangpili kasai phaikya chini Tripurani real hero hunjaknai takuk sopon debormani. Sagori kwrwkhai buni nukhungo kamala khaichamani kaisa mangpili nugui baksa borok ba hwnka agi tongmani hero tabukhai wngkha zero. Hwnkhai jotoni bwkhao no swmung kaisa takuk sopon deborma tamoni chakiri raikar kha. Hadika salani moni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel o paya sak. Sopon deborma hwnwi mung khwnakhaino joto saimano chini Tripurani real hero hunjaknai khoroksa borok. Kebono kwtal khe bini sinimung rwna nangya jotono saimanbayo tabukni sai 6 bosor swkangni patimung 2018-20 o tabukni jora hai watui wamani jaga jagao landslide wngmani jora. Afuru takuk sopon deborma bini bwsajuk sumoti deborma bai kwrwi khe bolongo mwkhwtwng kholna thangmani train line lamao landslide wngjak nukha. Amono nugui borok khoroknwi uansukha train no kajak ba train kunu bipot o da kwlainio hwnwi. Amo bai nijini jaan no uansukya karwi borok o train no kajak hazar hazar borokni jaan no banchirina uansugwi train line bwskango bwchawo nijini bwsajakno bwskango toniwi train katwimani patimung chwng joto kaham khai saimano. Tabukhai takuk sopon debormani kaisa mangpili kachawi phaikya. Omo wngkha sagori kichik chumui buni nukhungo waruk chiri kamla khaichamani video. O video no nugui joto borok no hwnka takuk sopon deborma bo chakiri mankha. Hwnkhai bo tamoni bagui chakiri khaya karwi buni nukhungo kamla khaichana nangkha. Amono nugui kaisa koktwma thumnai bo bini nukhungo thangwi sogwikya. Aro bo bini nukhungo thangwi bini bwkrajuk tai bini bwsajuk opora bai kok saka. Bwsajuk bai kok samani pore saimangkha. Jora kaisa o Tripurani real hero hunjaknai takuk sopon debormani nukhung birimani nukhung nangjak. Yaphai rang kwrwni bagwi bwsabwtwi ma porwliya takuk sopon debormani nukhung tabuk bel ni nukhungo kwlaijak. O kwpal birimani kothoma no nugui jotoni bwkhao no swmung kaisa ajokjak takuk sopon deborma tamoni chakiri yakharkha. O swimungo bini bwsajuk okora tamo saka norbo kisa khwnai naigra di. Bini babuni yaphao rang phaimani pore bini babu dol kachawi chuwak nungnani nangkha. Rang khatiliya swbainani nangkha tai office o bo daily thangliya hwnwi bo saka. Chwng joto saimano train line kachumani pore takuk sopon deborma no kwbangma borok no hamjagwi chubachu yapharkha. Tai haste hapang bo bini o samung kaham tangmani bagwi lukurokni jaan bachirwmani bagwi sport department no bono group dini kaisa chakiri bo yapharkha. Haifano tamo hwnchwnani kwpal hamyada hwnchwnani tongna rwngyada hwnchwnani takuk sopon deborma chakiri khlailiya. Hano hai tai waisa buni nukhungo kamla khaichanani nangkha. Je jagani nokhorwi takuk sopon deborma bwskango aguk thangmani taisa o jagao no ufili sokpaikya. Hwnkhe norok ani video no chajakhai like khaidi tei ani channel no chajakhai subscribe khaina tapok di teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.